Makha Sathajarakadariba Lamangi Sarukasi Tarasuba Septan Haujarage Ningthogi Warak Nangluduna Sunu Loida Kunkiba Tombasu Sahitaruk Subna Loy Kumlubadagi Amuhana Lokhat Pirakle Maitei Sanale Bakting a Sipova in the Panbangam Lamde Srijut Georgette Maharaj Naningtho Oiringaida Manoi Bungo Margina Ningtho Kubamungadabagi Langnare Tombana Sugnuda Lakringai Asidasu Amuk Panayamna Honglamle Mahaksu Kanana Su Tibira Kidre Mahakpu Kanana Su Tibira Kidre Mahakna Hanba Maktada Selungbagi Kongul Lirei Konungum Palamba Selungbani Adubu Hojikti Take laba kairaba yumta mangairakle. Asuk kuina pangeta lakpa tombagi mapuki wadu arembada mangba takhabra khangdre. Inau nauna selungbagi khongul lirakpada selungbasu kaisum sangdagi thadok piraba matungda manao ibungo marjet ki lalhouda yauri haibagi damak ngabong khawda namduna ngang olhan khiba aidi hatok pi khiba haibani ngabong khawda namba haibase matamdugi mihat amani La loisingi marakta yaukre haiba khanglakle tombana mahapu masak khanglam laroi ningladuna atopa pambai udraduna selungbi atombigi manakta chattuna chawbagi lefam hanglure tombabu masak khanglamdre mapal pharingai matamda manai oiramba nupa amani ningduna mapuroibana chawbabu mayang lepakta mamal loduna yonkhibani takpirakle matam adugi law and order Tauriba Mawong Maitrabakta Tonaramiba Punamak Ase Hijam Guna Laman Asida Yamna Mayak Sengna Tai Zau Bagi Mapam Kanglavada Tombana Ngaprum Singjelomda Zat Kiduna Jiribam Pankre Maitei Taba Mapam Singda Koisa Chatlaba Matungdam Hangna Pangeta Lakpadu Pangbangam Draduna Amuk Maka Yang luge chatkre Lakhipur ai silchar leba maitei taba khunna mani Lakhipur yorabada maitei macha khara muk thengnaki makoi adudi ayamana awalan garakpada chelakpa aduga ningthau semba yaurubadagi maithi raduna lakpana ayambani adi akhoigi maitrabakta chatnarami ba lonchatchi amuk manaba ama hek lakpa ui mahangna thiriba adumadi phangba laikhidre kharana angawbra haiduna serakpa su yauki awoibamak angawbaga pangkhak oirabani maitei lebak tuda hena lebak nadum hena pharamle chafam tumpham nongmata yongna ningthi nungaina lelunaba mafam leiramdre chaknibana kayani adu kanana su yengnade atanba thabak suningdabani haiduna Selgi magun onthokna wangna leiramle sel leitrabada karigumba matta pangbangamlamdre sel leirabada da ngamdaba thabak leiramdre akiba pokle mafam aduda chawbana hingduna leiramgani haibase thajakhidre minungsi khangdraba onthokpa mafam oiramle minam hanambagi ngamkhai leiramdre changni phiniba mi phawba ikaiduna thadoknaba hotnagadra haibabu afaba thabakumna chatnarami asimakta oire siba phawbada hanna yengnadraba tombasu pambai leitraduna thabak thana thirakle mamai thangda using yanbagi thabak yauduna matam ayamba amasu lelakle punsi mahingi masak tai magi paragraph sida nongmadi mayang nupa amana mahapu taram opiduna mahaki awaba mataw aduda angama mateng pangbige haina yabire Ngauduna leiraba tombada hakna pamli badu pangnarabo hotnabada mating pange hairabada apapata khangkhidre nupa aduna tombabu Masimpur Kowa mafam aduda maitei thabak sufam yamna laikri mahakna karigumba mafam aduda satninglabadi mahakam chapminaba yagani amasung mahaki thabak sufam aduda yaurabadi chaba thakpagi kari suwaningai leite haina takpire asumna yanaraduna tombana nupa adugida thungkhre Masimpur tana chatlage lepre
Nong mayuk yanda mangda kangbu ama lakle maga khongbu oiminagani haina tombagi marup aduna nupa aduda amuk sinabirakle animak harawngai asumna lakpana numi chairaklabada numi chairaklabai numi si mayum changba nungdang waram oraklada oiraklapa matambu khangnai Masimpurda thungkhre Masimpur yoraga amuk nongpok pangna changsilakle maitai leiramba thengnare masakti amata su khangnade mafam ado yoraga mahangna chaningba mafamda chatpa yaramdre mabu loinarakpa nupa aduna mabu queen ili tomana hairai Masimpur haibadubu yoraba natra yore adu orabadi aina yoge ningba mafamdu yore mahakna kadai yogadabanu hairai aisu mafam asida lakpani nakhoi lefam taklage aigi itung ilo aidi mi ama thiruge lakpani leifam gidi thoina thirunu miyamga tonaba yade aikhoigi kangbu asidi mafam ama tongana lei aduda leigadabani karigino mayama se kangbu nairiba asimani asini adu orabasu aigi thabak pamba nate thabak suge laklaga thabak pamdaba yabra aduk sel tingkhiba asidi kanana nangida mako khatpigani nahaki asuman lakipurda lehoba nupa aduna lahorabani nahak chatpa yararoi to matamdugi chanalo chatchingse aidi paisa mata su phangde aina thabak suraga mahakna kamdauna asuman lahoribano madudi ai khangpham thokte mahaki mini haiduna lehorabani aigi di sel mangba yade ojaba pamba miyoi bagi sajat adu angakpada kiba poklei nupa adugi mina tombabu pungkoi koisili hojikta loksing tarai mahapu karigidamakta nupa aduna chetna chana loina khibage haibado mafam aduda mi oibagi karam chawba minambagi chang adu khenaba leiramdre maitai lebak tagi su hena kiba sajat leiramle tombana kanararoi khalladuna hairai yamna phare adu mangaire aigi mi amatangdi thiramdaba yamak yadri aihak sangduna mahaka thiminarusi kadaida leiramgani adusu arepa khangdi adudi kamdauna thigani mafam aswaida maitai leiba mafamduda chatuna thiba tare singaida ahlama thengnare tombana hairai tada maitai natra mani mafam asida mi kya leiri pangyam yamaktre sikibana yamkhre chawwa haiba amadi hing khangbibra chawba kowa ani ahum leirami loina sigre amadi leiri kadawaidano khangpok asidani khutna thinduna tai kitang laplap tombana maike domda taping lakle maitai nupa ama aduna khami hairai manakta changlunu masada laithung paklabani siramba suyai tombana amuk khumludana adum changsinkhre mapungningsda nungsa thiba poklei khangpok sang adu yoropodana heba makhol tarakle singnabaga loina na thong hangdokle manungda changlei ahanba ubada nupa do chokki matik phibam kairamle masak khangba ngamkhidre matam kuina hogatrabagi mahusa masa do onthongna molamle manak naksilaba phawada mahaki masa do masa bu thajaba ngamkhidre anaba dugi maming phawba haiba ngamde anaba du mamit anima uisalami tombana hanglei ahal namit pangtho aibu sakhangbra mukta yengu anaba duna karisu khumlaktarbada masa nomduna hanna hawdoluri tamna mamit anima pangthoklei tombabu munna yeng aihak tombani aibu kawrabro khangi haibagu manga haire anaba dugi nakta phamthare chawbadi sarugi polang oiramle aihak mahapu therakli isegi mapau tamge haiduna pakhum amata pirakhide mamita yenglei adubu langtaknana mapunungi wafam maithongda phawri mahak angang pisak adu puduna kabui khunda chatkre aina khalubani kawngamdaba wafamdu ngasi amuk nauna taba phangle mahakna tombabu singnakhi matang kaya ama ngasi phawbasu singnarai mafam khangdana mangkhraba mama masagi wadu tabadagi chawbagi mapukta makha tan ninglami taigumasung madu taruduna karibu kanakani mamita ira seladuna tombabu yengli wadi ngamkhidre aina wasaklami nangonda pausi khanghange haina aibu singnaganu aihakpu pisak pikna nongthon bana yokpirakpani aidi makhoigi laman toli laman amati adumak aibana pallibase miyoibagi dhanmagi manungda amani
ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯪꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯏꯉꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯎꯒꯨꯝ ꯄꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯐꯨꯏꯅ ꯏꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯂꯛꯏ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯛꯇ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯃꯕꯥꯏꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯤꯞ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯂꯕꯣꯏꯗꯣ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯧꯔꯕꯤ ꯇꯃꯨꯕꯤꯕꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯇꯥꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ